Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Ukweli mimi naitwa Saleh, mdogo wa wote, na furahi sana leo kuwaona. Ilikuwa ndoto kwangu, lakini leo imevaa mwili. Kwa hivi ninawapenda sana, sababu ni ninyi mumeacha mie nikuwe hapa. Kama nyinyi hamngekuja singenijisikia vizuri. Sijawahi ona watu wazuri na watu wa maana kama ninyi. Kwa hivi ninamshukuru Mungu ambaye amenifanya nisimame mbele yenu ninyi kama watu wa maana, na mimi ambaye ni mdogo kabisa mwenyewe wote. Hivi kwa neema ya Mungu ninafurahi kukuwa pamoja na ninyi, na sikupenda niponde muda wakati mrefu. Nimetaka tu tugusie mambo fulani ambayo inaweza kutusaidia fulani za mwanamke ambaye anastahili kuitwa mwanamke wa mtu fulani, mwanamke wa Saleh, mwanamke wa mtu fulani. Hii ni kitu ya maana sana. Nilitangulia kusema siku ambazo zimepita kwamba leo wasichana na bafie mingi leo unaweza kumuuliza, anaweza kusema niko na garso tunapendana sana, niko na mchumba wangu ananipenda sana. Na kama unamuuliza, unaweza kutuambia kitu fulani ambayo inaweza kukuhakikishia kweli ule garso anakupenda, pengine ataikosa. Au unaweza kumwambia fie nini njoo unaweza kufanyia garso jua ajisikie kabisa na yeye anapendwa, ajisikie iko na fie mwenye iko kutaka. Ukamuuliza, pengine atashindwa kukuambia. Uko unasikia kwenye tunafikia leo. Mara mimi atakuuliza, anasema basi wewe uliprefere tukue kwa hoteli ya wapi? Haujaongea maneno ya hoteli. Wewe uko na muuliza akuprouver combien de fois anakupenda. Mais fois tunashindwa kuprouver amour yetu kwa marafiki ambao tunakuwa nao. Tunashindwa kuprouver amour yetu akose kwa waume wetu, kwa wake wetu. Tunashindwa. Alors leo ndio nimetaka tugusie vitu fulani ambavyo wewe mwanamke unaweza kufanya ili kwamba ukue toujours aggrave muroho ya bwana yako. Wewe bibi utafanya kitu gani ili kwamba ukue toujours kila kwenye ataenda anasema hata kama niko hapa wangu iko kule. Hata kama atakuta wakuvala hii au ataangalia tu hivi anasema toka, anaenda najua kule kuko mambo. Niseme nini tena? Nataka niseme hivi hapa, mtanisamehe, napenda niseme tu. Sawa, nashukuru. Leo niko na waona wamama wazuri, wababa wazuri, wafie warembo kabisa, wameumbika. Lakini nataka tujue kitu kimoja, kila mwenye yuko unanisikiliza sasa hivi, wewe fie mwenye yuko unanisikiliza, ni kweli umeumbika vizuri kitoko, uko na kade ya bien, ukipita mbalabala bagarso banageukaka ni mzuri, ukitembea banasemaka vrai chéri njoo ni mzuri. Akose hata kwenu nyumbani unajua kupanga vitu. Haiko tu ile ya mapenzi yenye tunaonaka tutaenda kule kukapi. Mnaenda kala kule, unaikala kwanza kumugule ya fiancé yako. No, ile itaamsha mapenzi ndani yako na utashindwa kuijere na itakuingiza mhatari, na ndio utafikia pale kwenye mwalimu alikosia
kwenye njia ya kufungulia milango mapepo, na pale ndio utakuta umempatia mwili yako, na alafu pepo zinakuvamia katika maisha yako. Hii ni katazo kubwa sana. Ninataka niseme hivi, nilikuwa nasema umesoma vizuri kweli, unastahili kukua bibi. Umesoma sijui unajua kupanga vitu mnyumba, salon kipanga iko vizuri, chakula unajua kupika, c'est bon. En tout cas uko mtu wa maana, lakini bila kusahau kwamba kuna vitu pia mbalimbali ambavyo vinaweza kuvifanya. Si unajua hata malaya bambaraga tunasikia chini ya manga ina existe. Hata pale banajua kupanga vitu vyao kwa nyumba. Eske bana merite kukuwa babibi ya watu? Mesi banajua kupanga vitu mnyumba. Ukifika mnyumba utakuta na sawanisha kila kitu kwa nafasi yake. Si bale watu si banajua kufanya mapenzi. Eske tukaulizana hapa bana merite kukuwa bibi ya mtu? Najua uko nataka kujipata kwa. Ukaangalia hizi kazi zote ambazo nimetaja, wa vierge pia wanaweza kuvifanya. Anaaranje kitu mnyumba, anafanya kila kitu, anapiga chakula, anaongea maneno mazuri, anaweza kuifanya. Hata tunajua basi kukuva si banapanga vitu kwa uzuri, banapiga chakula, banaipiga kabisa, unakula chakula nasikia ilipikiwa vizuri. Si bale ni pasteur, est-ce que biko mmafoyer? No. Tunataka kuambiana hivi jeune. Kila jeune mwenye iko hapa au kila mtu mwenye iko hapa, tunataka sema hivi kwamba hivi ni vitu vya mzuri sana, lakini havijatosha, havijaenea. Lazima kuongezeke vitu vingine. Lazima ujisikie umeongeza tena kitu kingine kuile, na utajisikia mtu wako bana anaanza sema anaanza jivunia bwana. Akifika kwenye marafiki anasema unajua mimi na mke mrembo kule, hata unanisumbua hapa hautapata, kwangu iko kule. Leo maisha ya ndoa iko tofauti na maisha yenye tunaishi, maisha ya general, paske na mtoto mdogo anajua kupiga, anajua kufanya nini, anajua kufanya kila kitu. Lakini kusudi ukue mke wa mtu, kusudi ukue mke wa fulani, lazima inaomba uingie na kujifunza ile maisha inatembea namna gani. Sino utaingia mwa ile maisha na unaanza gonga chini, ukisha jaribu kutembea unagonga mawe na unaanguka chini, unashindwa kuendelea. Biblia inatuambia nini katika kitabu cha Mezali? Mezali inatuambia 14 aya ya kwanza kwamba mwanamke mwenye hekima huijenga nyumba yake, na mpumbavu anaibomoa na mikono yake mwenyewe. Hii ndio Biblia. Kwa ajili ya hii tulijaribu kuandaa mambo fulani ambayo inaweza kutusaidia. Hata kama sitagusia yote, nitasema tu kwa kifupi hivi, mengine tutaiendelesha kura juu. Kitu ya kwanza ambayo tunahitajika kujua, wewe fie mwenye uko hapa, wewe mama mwenye uko hapa, lazima respect ionekane, iongezeke kwa vile vitu vyenye unajua, vyenye unafanyaka. Respect kwa mume wako ni ya maana sana. Unaonaka bafie ingine respect haiko. Wakati iko naongea na mchumba wake, utamuona anaongea tu, anaongea. Me respect haiko. Batumishi mingi, tulisikia mtumishi anasema batu wengine biko naanguka makanisa, anashtuka shaanguka ku muimbaji wa kanisa. Kwake anajikuta respect, bibi yake hampati yake respect. Siku zilizopita tulisemaka lazima kisi mwili inakuwaka na haja ya kula chakula kila siku, na wewe mama ndio unakuwaka na kuhusika na ile chakula mnyumba.
Wewe njoo unajuaka leo nitaenda kusoko, napiga hivi, nitapiga hivi, nitapiga hivi na mume wangu atakula, anajisikia vizuri. Relation amoureuse pour la vie conjugale inakuwaka nourri. Inaomba vile ipate chakula yake. Inaomba vile ikule, juu isikuye pata magonjwa iliko lié na malnutrition ambayo usikie kuta umefanya relation yako kuwa na kwa shokoro. Kama watoto hawakule vizuri wanakuwaka, unaona mateme shanja vimba patapata hivi, sababu hawako nakula chakula ambacho inawafaa. Na kwa hivi wewe bibi njoo utahusika na chakula ya relation yako. Ndio maana Biblia inasema wewe njoo utajenga nyumba yako, wewe njoo mesa nenda uza ilike pale pembeni kukabila na kuita pia iko pale, anamuheshimia, anasema papa na kuheshimia kabisa, ananyenyekea mbele yake. Utarisikia kupoteza ule baba sababu ameenda kuda venye hapataki kwake. Ni ya maana wewe fie mwenye uko hapa ujihakikishe ile respect uko nailetea bwana yako ya relation hivi. Lazima submission ionekane pale. Submission ionekane pale. Ninazoea kaambia bafie, ninasema nyie Mungu alibapatiaka kazi yenye inapaka sani ya nguvu lakini ni ya kidogo sana. Bana kuambia tu wewe ujisumetre kwa bwana yako. Na banasema bwana wewe njoo utapenda kabisa, utakuwa uko unajijengea kuinuliwa. Sababu Biblia inatuambia kwamba tujinyenyekeze chini ya mkono ulio hodari wa Bwana, ili kwa wakati unaofaa atuinue. Wakati unajishusha, wakati unanyenyekea, ni pale uko unampatia bwana yako kukuinua. Kwenye ataenda nasema mie niko na rafiki yangu kipenzi, nampenda sana. Hii submission ni kitu ya maana sana. Usikue na neglige mu foyer yako au mu relation yako. Na nataka nikuwe wazi kabisa mwa hii jambo ya submission. Ni ya maana sana. Bwana uko yulu na bibi anakuwa chini. Wakati yenye unataka unyumba au fiasai yako ikuwe na magumu, wewe bibi haja kuwa yulu ya Bwana, sababu ni autorite ambayo Mungu alileta, haiko ya kujitungia. Njoo leo nataka tuambiane kweli kwamba mie maneno ya parite amufayesi yonaki, lazima Bwana akuwe tu yulu, yeye ni mtawala. Namna Biblia inatuambia Kristo ndiye kichwa cha kanisa, na vile vile ni mume ndiye kichwa cha nyumba yake. Haiwezekane tuko chini ya mti Bwana Matie, tuko chini ya mti bagarso, alafu fia apande mumuti akuwe yulu. Nasikia bagarso bebiko normal batashimama pale kabisa, si batakimbia watasema basi hapa ni problem. Msema hautakuwa na bezoa kuangalia kule. Juu mwenye iko yulu kule haiko nafasi yake. Mwenye angelikuwa yulu ndio mwenye iko chini. Wakati wewe mwenye uko unahitajika kukua chini, unajitia yulu, utakimbiza ule mwenye iliomba akuwe mwa ile nafasi. Hii submission ni ya maana sana wapendwa. Ni ya maana sana, haiombe kuineglige. Antuka nilipenda tangu leo, kama haikukua kwako, kama haikukua mfiasai yako, mwamiti yako, lazima anza kuiaplike leo. Utaona jinsi mambo inabadilika. Akose tu unasema bagarso biko nakuwa fidèle bagarso. Mimi napataka maulizo mimi unasema bagarso biko fidèle, habajue kujimetriser. Mais imaginez garçon anakuja anasema baby I love you, nitakuoa. Alors wakati anakuja pale, unajua sio bagarso kweli. Wakati unaonaka mwanamke anapita unasema aliumbika kweli, na unasema unakuwa na haja ya kuongea na yeye, unakuwa na besoin umkaribie, umwambie baby I love you. Na wakati unamwambia hivyo, naye anajisikia vizuri.
uliona kwanza urembo umetisha, unasema hapana, lazima nimwambie tu, na kweli unamwambia. Lakini acha nikuambie kasiri kama wewe dada, kweli garso anaweza kuambia leo, anasema unavutia na kuambia aina yote ya mazuri. Siku ya kwanza mlionana atakuambia hivyo, lakini deuxième tour atapenda aone mambo mengine. Unaweza kuwa mzuri, tuko na badada wa mzuri, anasema basi mie sijui kama nilifanyaka nini, basi mbona hata niko wa bien, niko na kadre ya bien, ninatisha, lakini mbona sipatake wa kusema na mie, au kama mimi napata wa kusema na mie siku kidogo ananitoka. Kwa nini? Bagarso habangaliake tu urembo, kweli banangaliaka urembo na bafrape, na inaomba aangalie ile urembo inaficha mambo nini. Lazima ajue eski urembo yenye naenda naye, eski kweli ataweza kufanya hivi, kufanya hivi. Ili acha kuchunguza. Combien de fois umeongea na bagarso, au combien de fois uliongea na bagarso biko na kudecevoir? Eske soumission iko? Eske unamrespecte? Il faut uanze angalia ile yote. Alors, hii ni ya maana sana. Kunyenyekea au soumission ni kufanya kila siku yenye bwana yako anataka. Bwana yako yuko nakuambia nilipenda tuonane kwa pasteur tuongee. Si ni rendez-vous kiasi wako anakupatia, anasema hebu tuonane kwa pasteur tuongee. Na wewe na kichwa nguvu wako, na wewe unasumbuaka bwana. Mimi sina wakati. Unaanza ongea na yeye ovyo ovyo. Au mtu au bwana yako amekuletea franga. Huko baba moja ananiambia, anasema Sale, sijui nifanye nini. Bibi yangu mimi namletea franga chakula asubuhi. Mimi nakiafika kunyumba 20 na moto haiyawaka. Na mimi namuuliza kusema, sasa saa hizi unatoka wapi, mbona moto haijawaka? Kupani kulikuwa nini? Mama anawaka serima yenye bwana anashindwa kumetrize. Anawaka, anasema wewe ushanizoea. Basi kama na wewe ungelibebaka mimba ya huyu mtoto, ungeliwezaka kumzaa. Huko unasikia kwa mama biko na decevoir wa baba. Na banafanya kuwa na vichwa nguvu, ijapokuwa wao ni wapole. 19. Basi mama ataenda wapi? Anafunga mlango, anatoka kudusha, anatokea, anasema asi niko hapa kwa mlango baba fulani nifungulie. Anasema mie niko napiga chakula yangu hapa, ulikataa kupiga chakula, hivi wewe uende kule, mie niko napiga chakula na usinisumbue. Paka mama lalaka nje. Utuulizane, tuambiane kama nani anakosa katikati ya watu wawili wale. Ni kosa ya mama. Asante sana. Huko unaona, ninaleta ile mfano ili kwamba itusaidie kuona namna gani tunaweza kuwa naishi na marafiki zetu, namna gani tunaweza kuishi na waume wetu. Alors, soumission ni kitu ya maana sana. Alors, kufanya kila siku yenye bwana yako anataka wewe ufanye. Lakini ile ndio kulingana na mapenzi ya Mungu. Kuko mabwana wengine banakuwaka na maneno mengine yenye ufahamu inakuwa nguvu. Atakuambia, anasema iko 0M, anasema aenda nunulia mi pombe kule. Bandukwe naye ni mtoto wa watu naye ni mtoto wa watu, anaomba pia kupata heshima yake mnyumba. Alo, ni ya maana ile inaomba ikue kwa mapenzi ya Mungu. Alo, kwa maneno au kwa matendo lazima uyaseme kulingana na akori ya mume wako. Kama rafiki yako, kama unataka utoke Beni, rafiki yako anasema lakini mimi sikupenda uende Beni, ungelikuwa hapa tafadhali umwe siku zingine njoo utaenda. Ile ni ya maana sana. Kuko babibi wengine kama nataka aende, anasema ipande ishuke mimi nitaenda. Omba ruhusa kwa bwana yako, sema baba nataka niende kidogo, nataka nisafiri kidogo, je unaweza kuniruhusu niende? Alafu na baba kwa ile sauti ya kunyenyekea anasema mke wangu, si unajua kwanza hili jambo liko hapa,
tukishafanya hivi lazima utaenda. Anakupatia ruhusa tu na Mungu mnacheka, na wengine atasema kama unipatie ruhusa tutaona, mimi nitaenda, niko na franga yangu, haiko wewe utanilipia pesa za transport. Hapana, lazima ikue kabisa dola miable, itakuwa kitu ya maana sana. Alors, kitu ya tatu ambayo nataka ujue pia ni langage yako. Je, una control ya langage yako wakati uko unaongea na rafiki yako, wakati uko unaongea na mume wako? Je, langage yako uko na ikontrole namna gani? Eske unaongeaka na yeye mzuri? Wewe ukiomba mafuta